Hnub mus nrhiav nyiaj xwb ces os tsis khoom los khawb qos li na, ces los khawb qos. Khoom los nthua kuv tej zaub fab fab lawm os. Tsis khoom los nthua kuv tej zaub li na. Kuv tej zaub los dej nyob deb deb kawg puag tom tsev tod ces ib hmo lawv pw tag ces os kuv ham tsis nqa dej tuaj, nqa dej tuaj ywg ib hmo hmo li na. Ua tau ib qho los noj los khwv khwv kawg thiab os. Niaj hnub mus nrhiav nyiaj thiab tsis tau so ib hnub li ces zaub laus tag noj tsis tau li na. Ib tug ces noj los tsis qab os. Zaub tsis fab fab thiab, ob hnub no kuv mus mus lawm ces tsis khoom los tu li na. Tsis khoom los tu ces kuv tej zaub twb tsis tshua zoo lawm thiab os. Cov zaub ntxov ces twb laus li no na, cov zaub ntxov ces twb laus laus li no, twb ua paj tag thiab os. Cov zaub ntxov ces twb laus tag na, laus tag, twb ua paj tag li no. Ces tshuav cov zaub lig pem no na, cov pem no ces cov kuv ua lig lig. Cov ntawm no ces kuv ua kom ntxov zog thiab ces nws twb tiav tiav hauv tag li no na. Tiav tiav hauv tag li no. Tod los cov puag pem ces, cov puag pem ub pem ces tseem me me na. Ib leeg xwb ces ua ib co kom loj ib co kom me thiab. Thiab no yeej os, lam ua xwb os, tej me nyuam ces mus ua zog tag yus ib leeg xwb twb tsis noj li na. Siab hlob hlob ces lam ua tej niag ua ntau ntau rau tej no xwb twb tsis noj li os. Siab tej ua nplej twb tsis tau yawv na, tseem muab kauv tag li no xwb os. Kuv cov zaub ces tseem muaj ib vaj ntawm no thiab na, vaj ntawm no los zoo zoo kawg thiab os. Ib leeg ces siab hlob hlob ces lam ua ntau ntau xwb na, twb noj tsis tag li na. Ua ntau ntau xwb yus ib leeg ces noj tsis tag thiab os. Kuv lub tsev ces dai dai npoo nram hav xwb os. Dai npoo puag nram hav li no na. Kuv nyiam nyiam paj ces kuv muab paj cog rau kuv tej no kom tawg tawg liab vog li no. Yuav txog peb caug ces paj tawg tawg li no thiab na.